Singgah, singgah, kalau singgah pansumingkah durga kala sumingkih sing asirah sing asuku mulia ing asal neki Ruhnya lekat dalam bilah nan tajam. Ragam corak mempesona, menyiratkan pamor, memenangkan diri dalam kewibawaan. Olahan rasa dalam sebuah mahakarya. Keris. Menika keris menika minangka senjata tikam utawi senjata tusuk. Lajeng sak menika keris menika sampun gantos fungsi istilahipun nggih. Terus sak menika ingkang baken keris menika saged kangge sifat kandel utawi piandel utawi nggih menika kangge ketentraman, terutama ketentraman keluarga. Mahakarya yang menjadi jati diri Nusantara ini telah dikenal sejak ratusan tahun silam. Pesonanya memberikan aura magis bagi setiap pemiliknya. Bagi masyarakat Jawa, Tosan Aji ini memiliki nilai lebih sebagai satu simbol kewibawaan. Yogyakarta dikenal sebagai kota yang penuh filosofi dalam setiap kehidupan dan peradabannya. Keris salah satunya. Keris tidak sekedar dipandang sebagai sebuah senjata, namun kekuatan magis yang menyertainya diyakini timbul dari proses pembuatannya yang membutuhkan perlakuan khusus. Secara turun-temurun kelestarikan tiang sepuh nggih. Nika biasanipun nggih wonten mangke wonten dinten-dinten bantangan. Lajeng kesabaran nika ingkang paling baken nggih. Lajeng kesabaran pikiran kedah tenang. Lajeng wonten spesial kangge nglampahi niku istilahnya ya ritual niku wau. Nah saged-saged niku ya nek cara sakniki ya nglampahi iki ya nek cara mriki ya siam niku poso 3 dinten mewakili siam kawan dasa dinten. Misalipun menika Rebo Pon Kemis Wage Jumat Kliwon utawi Kemis Wage Jumat Kliwon Setu Legi. Menika neptu dintenipun biasanipun Rebo Pon Kemis Wage Jumat Kliwon iki ya kawan dasa. Nek Kemis Wage Jumat Kliwon Setu Legi nggih kawan dasa niku. Nglampahi 3 dinten saged mewakili siam kawan dasa dinten niku. Niku lajeng nembe kita ndamel ubo ramping nika ya nek cara sakniki ya istilah sedekah. Nek cara riyen ngarani sajen. Menika ramping nika kanthi maksud nyuwun doa restu saking tangga tepalih kita agar sebatas anggenipun damel dhuwung samangke saged kanthi slamet mboten
mangke rubida menapa lan saged sesuai menapa ingkang dipun kajengaken nika. Ki Empu Sungkowo Harumbrojo, satu-satunya empu yang ada di Yogyakarta. Di ruang berukuran 3 kali 4 meter ini, bilah demi bilah besi ditempanya bersama 2 rekannya, menghasilkan keris dengan sentuhan seni yang tak ternilai harganya. Ki Empu Sungkowo Harumbrojo adalah pembuat keris yang merupakan keturunan ke-17 dari salah satu empu di masa kerajaan Majapahit yang bernama Empu Tumenggung Supodrio. Keahliannya membuat keris terasa sejak ia membantu ayahnya, Empu Jeno Harumbrojo, pada tahun 1975. Rumiyin awalipun nggih mbantu tiyang sepuh awalipun ya. Pramila tiyang sepuh dangu-dangu kan istilahipun tenaganipun sampun boten kuwawi malih lajeng otomatis kula ingkang badhe nerusaken istilahipun ajeng neruske iki ya kadang-kadang sampun wah saiki iki sera jamane ngoten, namung kula nggih lajeng sapa meneh sik neruske nek utawi sing nglestareke nek mboten kula. Pramila kula nggih kudu tak teruske supaya budaya keris supaya lestari. Sungkowo memang dinobatkan sebagai pewaris keterampilan dan ilmu membuat keris dari leluhurnya. Ia mengenal keris dari kakeknya yang bernama Empu Supowinangun, empu keris abdi dalam kepatihan Keraton Kasultanan Yogyakarta. Sepeninggalan Empu Jeno tahun 2006, barulah Sungkowo fokus dalam menjalani kehidupannya sebagai seorang empu. Seperti yang dianut ayahnya, Empu Sungkowo selalu mengawali dengan doa selamatan dan ritual khusus pada saat akan menggarap kerisnya, hingga berlanjut menempa, menyepuh, hingga mewarangi sebuah keris. Langkah laku prihatin selalu dijalankan Empu Sungkowo Harumbrojo. Berpuasa serta tidak tidur pada hari-hari tertentu kerap ia jalani. Salah satu pantangan dari pancernya, Empu Supodrio, pada hari-hari tertentu tidak diperbolehkan bagi keturunannya menjalani segala aktivitas pembuatan keris. Apabila dilanggar, akan membawa dampak buruk atau karya keris tersebut menjadi bubrah. Tiyang iki iso ana laline nggih, supen berani kadang-kadang nentoke dinaman kadang-kadang ya nate kesupen Mas, misalipun dina-dina Selasa Pahing, Rebo Wage, Kemis Pahing, Kemis Wage, Kemis Legi. Nek pas kurang konsentrasi nggih nate kesupen barang Mas, dadi ya kadang-kadang ngono Mas. Mijer wesi dibalik ora iso pijer ora iso abang berani kok Mas. Kadang bahasan dieling-eling wah itu mergo kleru dinane niku. Midane damel dua niki ya pisan ngeling-eling kalihipun ngono. Nek emosi kudu istirahat Mas, kudu pikiran kurang tenang kudu istirahat. Lajeng mangke sok-sok nek pas emosi nika nggih mangke aura keris nika senajan mangke pun saged dadi nggih kurang sae auranipun. Mila yo nek ndamel keris nek iso kudu pikiran pening tenan Mas. Keris adalah sebuah mahakarya seni, sebuah proses yang menggabungkan seni rupa,
antropologi budaya, ilmu metalurgi, teknik tempa, serta kreasi dalam bentuk dan gaya. Kebutuhan damel keris menika wonten besi, lajeng mangke baja kalian pamor. Pamor niku saged saking nikel, saged saking batu meteor. Lajeng biasanipun niki sampun kula siapaken bahan baku menika supados mangke menawi wonten piyai ingkang remen nyuwun napa mangke niki sampun nyiapaken. Lajeng bahan pembantunipun ya biasanipun bahan bakar areng nika. Ingkang kathah racaripun pun pesen nggih menika biasanipun keris-keris kangge usaha utawi kangge keselamatan menika. Terus samenika nggih menika werni-werni samenika wonten ingkang keris menika kangge investasi saged, lajeng kangge pakaian adat tradisi menika, lajeng kangge para napa nggih menawi para kolektor menika nggih istilahipun nggih kangge napa nggih cepengan istilahipun nggih kangge kepribadian. Pada awal peruntukannya, keris menjadi senjata yang mematikan dan menyakitkan. Sisi tajam keris yang terselubungi upas atau racun melapisi setiap pori-porinya. Terbayang jika tergores sedikit saja, maka kematian datang dengan siksaan yang cukup menyakitkan. Maka keris ini menjadi satu senjata yang efektif dipakai untuk berduel atau tarung satu lawan satu. Keris tersemat dalam strata tertinggi seseorang, sehingga di masanya hanya bisa dimiliki oleh raja, para bangsawan, dan orang-orang tersohor, sehingga keris menjadi simbol kejayaan, kepemimpinan, dan kewibawaan bagi yang memilikinya. Selanjutnya, keris juga menjadi lambang atau simbol terutama bagi masyarakat di daerah Jawa. Simbol untuk menyatakan legitimasi jabatan atau kekuasaan, lambang status, identitas, serta falsafah masyarakat Jawa. Di masa kini, keris menjadi alat perlengkapan berbagai aktivitas budaya, seperti tarian, dalang, ketoprak, cadilan, dan perlengkapan pakaian adat semacamnya. Keris adalah mahakarya seni dengan nilai falsafah yang sangat tinggi bagi masyarakat Jogja. Dalam setiap lekuk, bentuk, pamor, tangguh, dan sebagainya memiliki filosofi tersendiri. Kula kedah mangetosi peton utawi tanggal lahir. Lajeng profesinipun kados napa menika mangke saged kangge nentuaken antawisipun dapur keris kaliyan pamor keris. Nah nika nek sampun mangertos menika lajeng kita ndamel urutan menika tangguh pundi ingkang badhe kita damel utawi panyuwunipun menika tangguh badhe nyuwun tangguh ingkang pundi. Lajeng nek sampun ngertos tangguh nembe kita ngertos bahan bakunipun
ingkang dipun betahaken pramila nika kedah sing baku kita ngertos tangguh lajeng ngertos bahan bakunipun. Kan iki dijumbake karo rasa nek rampung iki jadi kudune nek cara asline lho Mas. Niki paling ramangke 3 dina niku diilangi niki sing kurang apa rasane kok senajan wis apa ya wis wangun wis bentuke wis pas ning nang rasa urung srek niku lho Mas. Niku ora kudu njumbuhke niku riye to. Supaya nang rasane iso pas ngono. Jumlah luk yang ganjil itu merupakan simbol dari kehidupan manusia sebagai pemegang atau pemilik keris. Manusia tidak akan pernah bisa genap atau sempurna karena selalu memiliki kekurangan. Jangankan jumlah luk, cara mencabut bilah keris dari warangkanya pun memiliki arti filosofi yang berbeda. Saat mengeluarkan bilah dari warangkanya dengan menarik warangka, itu menyimpulkan penghormatan kepada empu pembuat keris. Sedangkan mengeluarkan bilah dengan cara menarik gagang keris ke belakang, menunjukkan bahwa keris itu akan digunakan untuk menikam. Sementara, mencabut keris kemudian menyarungkan kembali sebelum seluruh bilah keluar, merupakan ejekan pada pemilik keris. Keris memiliki sesuatu yang tersirat dan tersurat. Yang tersirat salah satunya dari tampilan, terlihat dari ricikan, pamor, dapur, bilah, warangka, dan segala hal yang berhubungan dengan fisik keris itu. Sedangkan yang tersurat lebih pada makna dan filosofi terhadap dapur dan pamor. Dari dapur dan pamor, kita bisa melihat dan menilai filosofi keris itu. Misalnya wong tani ya dilamupe utawa belajar pamor berabutan ini biasanya spesial wong tani. Kemudian malah tinggal bahasane Punggawa misalnya pun ya apa abri misalnya ya biasanya Pandhawa Anoman Pandhawa sing menggadai sifat Anoman sing gadai sifat istilahipun ya membela negara tanpa pamrih misalnya Pandhawa Anoman misalnya seperti niku tadi mila kita sesuaikan kalian dapuripun yo kita sesuaikan, pamoripun yo kita sesuaikan supaya iso jumbuh kalian ingkang pesen nika Mas. Sebilah keris baru bisa disebut keris utuh jika seluruh bagiannya sudah lengkap. Mulai dari bilah keris, warangka atau sarung keris, gonjo atau mendak, dan deder atau pegangan keris. Warangka terbuat dari bilah kayu pilihan dengan berbagai bentuk. Ornamen dan warna sesuai jenis kayu seperti yang diinginkan pemilik keris tersebut. Seperti terbuat dari kayu gaharu, awar-awar, cendana, timoho, atau puluhan jenis kayu lainnya. Ini namanya bahan-bahan buat warangka itu namanya nih kayu timoho. Nih kayak gini kayu timoho. Terus yang kayak gini ini kayu cendono ini. Cendono. Terus yang hitam ini kayunya hitam. Itu namanya kayu eben. Terus yang lorek-lorek kayak gini. Nah, ini namanya kalimosodo namanya ini kalimosodonya. Ini kayunya dari Lombok, saking Lombok Mas. Namanya kayu timoho.
kebanyakan kalau di Jogja warangkonya kebanyakan yang disukai Timoho, Mas. Alasanipun nek menawi warangka kagem kayu Timoho menika kajengipun enggak keras, terus ada motif peletnya, Mas. Motif bentuk pelet itu kayak gini. Ini pelet kayak gini, namanya pelet. Terus nek nggen cendono ngoten niku kan seratipun lembut, terus wonten wanginipun, bau wangi ngoten. Nek trembalo menika wonten motif corak namanipun seter atau berut. Warangka keris ada dua jenis, yakni Branggah dan Gayaman untuk keris Yogyakarta, dan Ladrang dan Gayaman untuk keris Solo atau Surakarta. Aturan pemakaian bentuk warangka ini sudah ditentukan, walaupun tidak mutlak. Warangka Branggah atau Ladrang digunakan untuk upacara resmi, misalkan menghadap raja dan acara resmi keraton lainnya dengan maksud penghormatan. Sementara itu, warangka Gayaman digunakan untuk keperluan harian saja dan menghadapi peperangan karena kepraktisannya. Bagi masyarakat Yogyakarta, keris adalah sebuah kebanggaan, bukan sebuah benda yang dianggap musyrik atau mistis belaka. Masyarakat Jogja lebih meyakini bahwa keris adalah mahakarya yang harus terus lestari, sebagai upaya menjunjung nilai seni dan juga sebagai pedoman hidup dalam segala filosofi yang terkandung di dalamnya. Keris adalah pusaka jati diri masyarakat Yogyakarta.